Nahum a lian 2. Nineveh khuapi aw, nang hong kisim ta a, nang hong sugawp dingpa hong tung ta hi. Na kan uhah pang unla, lampi vil un. Kithawi unla, galdo dingin kiging un. Israel mite a galte sukgawp ma, a nidang ngeina bangun Topa in a omsak kik ding a kipan ahi hi. A galkapte in lumsan hong keng uh a, puan zong a san mah hong silh uh hi. A sim dingin hong kipan uh a, a sakol lengte uh khuaphia banga, a sakolte uh hong kop len uh hi. Sakol lengte kongzing lakah kilehsuk kilehto uh a, lamka bom khempeuh nawkin leng kawikawi uh hi. Meikuang bangin kikhawh uh a, khuaphia bangin leng uh hi. Galkap mangte kikaikhawm a, a galkapte uh thu pia uh hi. Amaute kanphung lam kidenna uh a, a lum uh tawh kidal uh hi. Tuiluanna gei-ah a om kulh kongpite kisat kham a, kumpi inn sungah patauhna om hi. Kumpinu kimanin kipuakhia a, a nasemte thumin kap uh a, dahin diphum uh hi. Tuibem kitam panin tui a kikhawhkhia bangin Nineveh khuapi panin mite a taikhia uh hi. Khawl un, khawl un a kicih hangin khat beek nunghei lo uh hi. Ngunte la un, khamte la un, khua sungah sum manpha bei cih om thei lo a, van manpha zong bei cih om thei lo hi. Nineveh khuapi kisusia a, kinusia cipin gamkhing suak hi. Launa lungsim tawh kidimin khukte ling kelkel a, mi khempeuh lunggimin a mai-ah sisan teng lo hi. Humpinelkai note, an a kivakna mun, humpinelkai le a note, lungmuanga a omna mun, humpinelkaite kua tawh a kibang, koi-ah om ta ahi hiam? Humpinelkai in sa manin a zi le a tate adingin a sa bal nensak a, a khuasung khempeuh sa tawh kidimsak ngei hi. Nineveh khuapi a kisiatcipna. Vanglian Topa in hih bangin ci hi: Kei pen note gal ka hi a, na sakol lengte uh ka haltum ding hi. Na humpinelkai note uh namsau in vatmai ding a, midangte na na suh teng uh ka susia mang khin ding hi. Na tang mite uh awging koimah ah kiza nawn lo ding hi, ci hi.